Lengkha. Asole, Yari. Nwng to nono horo twmani kebo nukya kho para o. Mo ani bo aswk rang puisa rok kwrwi. Chalainani to nangnai. Tamo khai sijak kha. Ek kam khaina nangnai. Tamo? Nwng para o chwla sikla bwsa kwbangma tongo. Aborokno nwng kisa bail khaiwi rang ajina khaidi. Tamo nwng ano amtwi khaina bagwi tongmo? Are, bujina ba kisa. Ang bo tabuk tam khai ajinani ba. Chalainani to nangnai ble, kolsa kolnoi. Abono amtwi rok le khaina muchung ta ang. Tei kuno lama kwrwi, obo sara. Kisa abono bebosta khaidi. Abo hothat se borok kam kaj mani ang khe bo rang ajina ba. Ang bo aphuru chinta khaijak liya. Puja king khaikha phajakai. Tabuk tam khe chanan ba. Hwnkhe ano jodi borok swngkha hwnkhe nwng oro phaiwi borok tong phai rok swngkha hwnkhe ang thangna. Airi, nwng abo bagwi ta wana na ba. Nwng sadi ta, yongni nogo si phai tong phaio hinoi. Abo sana tang kha ba. Akhai ni jila no se yong no nang chu. Airi, e buji jana ba nwng bo kisa. Jesa pan sawi lai khe ching ble na. Abo kopal si khaisi o, bwtwi khe ba ang bo tujak ring phaikha. Kisa sadi atwi khe no kunu wngya. Ta wana di aboni bagwi. Le ang kisa phano agi rogo amtwi rok wngkha hinwi wansukjak ya. Do wngkha, agi wansukya phano tabuk wansukjak ba sidi kopal. Je sakai phano wansukjak ba sidi. O rang nango, rang, rang. Tang bo bujiya wngkha. O rang ni bagwi da amtwi khlai toni ang. Airi, o rang kwrwi khe tam tong hino, rang nang bwle na. Hwnkhe nwng rang ni bagwi se amtwi khlai tong ano, tei ang twi klang khe nono. O kopal atwi tang jadi, atwi tang jadi. Nwng abo atwi rok ta wansuk jadi. Je sakai phano rang se aji nang khai di. Nono bo, o tei tam sajinani. Bwtwi khe bujok sinai wana khang bo. Ako nwng je sama haino ang khai ano, tabuk tam khaina ba. Abo bo nangma kok no. Ang khainani. Ani wak 50 kg jaga masa tole tongjao. Ang abo phalsinai khidi. Phalwi joto rokom dress kanmani chummani nangmani ang nono pai riwano. Nwng abo kanwi kisa baire rogo nokhorwi style khe phunuk di ta. Hwnkhe si bui bo kha nangna ble. Haiya do ba? Phalsiwano ang abo. O wakno. Kon. Hwnkhe o wakno phalwi no abo khaisinai ang nini ri chum dress rok pai riwano. Haiphano nwng ano hamjakya wngliya ble na. Mo ang kok sai to, ang bo nono hamjakgwi phaikha ble, tang khe ang bono hamjakma. Tei kok kwrwi. Hasi phalwi khe nango wakno. Uff, tabuk le mo kaham jangno hamya jangno ble saimanya tang bo wngno. Nwng bo kun kam ni ang nono buji suka koi na. Tam no sasap ka no. Tam no sasap ka. Nwng samang kai, nwng loan nahar riwi ano tuk tuk kaisa nahar nan sama kai. Hai re, nwng ban kok buji de kisa. Ani Aadhaar update usi wngliyo, dui tin bai update khe khe phasi phailiya. Nwng tini bai 10 bathuk sakana, update wngya hwnwi. Abo phaikhe no nahar mano, nwng bo tangno aswk bujiya khai no, bapare. Asole nwng ano ta, nwng ano haje hamjakya buji. Nang le o seban chini para rok nukya, oro ni phaima se. Yang songno phaima se dara. Oh. Hai takai boro thana hla. Iko nogo thanda. Ni yang songno khe boro ba? Iko oro no. Oh, gano nukya ba waisa phano. Amoni sungma nai khe to. Nang pori rok do tongkho. Pori tongo. Bo class o pori sa? Iko college o. Ah, nwng college o pori o? Oh, oh. Tei chwng le, chwng bo sikla no kho kaijakya kho. Ah, chwng sikla no kho. Kaijakya kho. Abono biyang rogo thanani hinwi sung ta. Yong songo thanani. Bwkang do. Nwng bo nini yong songo phaima ba, nwng bo bai phaima nam le. Mano hai phano siniya kho bahai khe wngya ba. Ah, bai to nini phone number kisa kwlang kha bai. Ah, phone number khe kwlang khe no wng ta. Hingke ba, hingke nini phone number chwng bahai khe mana le? Nang waisa siniya kho, nwng nuya kho bahai khe number kwlang sa nang no. Saka di nwng tam. Sari kwlang na ba. Rimaya, dorkar nangkha sari khaina lagi. Ya. Molesting ni ba thank you no. Nwng ni sori na sin expert wngna nai to khai. Ni nuai juk sa bo. Ni number tong thana. Botto bano. Sa sa kare de ba. Nwng nadi pino buta ka buta, buta ka buta nadi pino nwng nadi kutia. Nwng habo sikang number naha man kai kento. Kana hade ni tuk tuk nang ya. Thani nwng. Nwng kutia an gana haja. Oh, abo sikang number naha man ne nukti yung. Nang ya ni tuk tuk thani kurang. No no bo nukano. Kala ni tuk tuk nang ya than. Experience bai na nai to ka bo su ko talung ri tong ano. Nono nukano ang tongmani. Nono nukano. bapare, bapare. Obo ya nung ba tamo wngkha hino. Bikhibi dui din deri ya nono berai di hin rohormani. Phone bai mang, phone bai mang nai tongo. Nung ba tamo ano pok de thaka hino. Boroni kobor kobor kok sai tongo ro. Boro pokno ne. Do dui din aswk baire tongma khai. Kunu masa aswk baile khai ma kha. Ta sadi tini ang ayang ben thang phuru. Bolon chwla kwrwi ang number rok se sandang le. Obo ba kaham se. Nung kisa bail khe kok sanai ya de ba. Hingke ang nogo phai na phai di hinwi sakha ta. Oh. Acha, acha, akon, akon. Hingke o chwla rok nogo phaina ko. Ni sari o hai di hinwi sai kau kha. Dakon phiya naidi number rohorwi aborok bai simi kok sawi ano pok ta thandi. Nya khele nuk bisima subai rijaknai ang thani bo. Khobor da ang bai nung sang bagwi se amtwi wngano ang le hamjagwi tongo. Phaiya no bwlang kha boro. Sari o phainani sao. Do akon. Phaithu, phaithu, phaithu. Ang kun saya. Oh, mo ni yong di nok ba da ba thin nok si bile. Borok phaikhe phaikhe ang khina di. Ang logi ni tei masa phaiya sikang. Dakti number phat phari di. Abo joto kisu kutani sabai wng tong ba ani rang puisa bai mang sungwi tongo bo. Abo asto bat par se. Dakti number si rohor di ano. Yong chwla no thangwi sungwi di ang saimaya. Borok ni yong chwla kono ang batiki butiki sungrang nai hino. Dakti tei masa phaiya no dakti number si phat phari rohor di ang thanani. Ano kok khaina ang sari bo. Oboni sakha na bwle ang yongo thang sadi hinwi. Dakti number si rohor si. Ah, nung kha ano sungai khe oro chok chok lachi na khno murung liya na. Ai mo no yoba nang ke chalai asuk di nung tamo asuk ni ba si bla. Boru basi basi kono sai to. Number kho di ano. Ang rohoi maya yong thang sungwi di. Nung kono hamya rok saya na blan baga. Ang kha tang baga ni. No ai yung ba tam hamya kok sanan do. Nung ke chalai asuk di. Sita sado. Ai ngo nang ga no nung tamo buji yang khe. Ni basi sikang tang nang nang nang. Na nang ko. Jeno number honai, ano number hokai noi jok wngnai, nono number hokai ang basi wngnai. Number ba ano hoida nono bo hor tong sa. Ano hole mobile already paijak se. Ang le phone kore ano khat si bo. Nini mobile le tong mo ba? Kwrwi khe tang kha bang khata swi lang ta. Bon tari hodi ma sa thokai se thokai. Ma sa thokai se bon tari hodi. Bono rohor ta ang le bini phone, bini phone bo tongo. Se an naising le yang khuja na. Ma sa thokai se thokai. Yang kene tabo no ai jok sing kha. Nim basi se. Ano si number rohor sina ipo. Nim bo nim basi mang sona. Oro per per ta thanglai sidi nogo. Nang bai hinjakan thangdi nogo. Ang thaka do. Ang thaka. Nwng tong sidi. Borok tamo siya hai. Ang le phone number. Aya, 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 aya. Hello. Hello. Sadi. Ah, tamo khai tong le no? Iko hai no tabuk no mairok tai asugwi tongo. Oh, ano sini gana bole, nongo de number rohor mani. Eh, sini ka sadi. Abono tamo khai tong call khai nai yo. Ah, ang khai nono, nono mangsa hai bo chongwi tong so bwkha o. Haino sai tong tamo? Tamo hai sai tong le no kha. No kubui kok sao ta. Ya khe na de. Sadi. O tema sa nono bui phutrok bui call rok khai na le. Bo number si maya hwnkhe bahai khe call khaimsa. Au chakha abo borok borok khi abo. Pura phato ko hoi tongma ni ya bo eso bo. Abo koi photo bo pura rang puisa pura ani photo bo no chibo. Ani rang puisa no kisu ar no no to. Chakha no kono phone number riya ba. Hai di bo. Aba ta. Abo borok hai si abo borok hai bo di. Ma kai chakha no ma kai ko ka ti mo chi mo to bo. Hai ta bo, bo kaijak ta bo bura hai nukla. Abo ni bagwi bwrwi maya na ta. Hadi. O, side o tang tong nai ta. Do ako. Do, do ako.